Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Kitii taa taata Maa TV kigira aiteng'en nkaji e maa too kauntini pookin natii, etii taa kauntini isiet, etii Sambur, etii Isiolo, Marsabit, etii Nakuru, Narok, Kajiado, etii abaki Nairobi. Neeku kigira aiteng'en esiai oo nkera. Naa iyiolo entoki e dukuya, keetai apa inkishon ewuon itu epwonu, itu naa taata epwonu irmusungu opa enakop. Keeta opa irmaasai enikununye enkerai enaa enikuni peanyuni enkerai nalotuta. Kore opa peeku keomon entomononi Enkai enaa peeku keisho naa kepwonu iltung'anak kumok nkalo apwonu aretu. Nelotu ng'otonye entomononi, neetae sii nkautani enye, neetae naa irkulie tung'anak pooki kituak otii nkalo ina ang'. Amu tenkaraki nyoo? Iyiolo esiai eishoi naa esiai nagol oleng. Ore ebaiki taata eewuo opa, eetuo sipitalini ewuon ake eetae intomonok kumok naaye aaye eishoi. Neeku tenkaraki ina, kopwonu intomonok kumok nepwonunui aaretu ena tomononi naisho. Naa kainyoo peepwonu intasati? Tenkaraki kopwonu siininche aayau ketii eng'eno naata iltung'anak kutwak nemeeta iltung'anak lelero. Neeku epwonu peepwonu aayau ina ng'eno pookin naata nepwonu aaretu ena tomononi tenaa ena kerai nagira, naisho. Iyiolo nkae toki, kore naaduo eotwoki metaa ketiiki tenebo pooki neeku kewueni aanyu ena kerai naiuni o taa eewuo naa ena kerai netaa enkerai natiiwuaki. Ore peini enkerai, kekitok esiai nalotu o nkerai natiiwuaki. Kore kwanza tening'asunye entomononi openy, keyieu, kibukori olodo oleng leina tomononi. Neeku ore peyie eini ake enkerai neng'asuni aapare entomononi. Neyieng'akini tenaa ntare nishori nkuwuo neng'orokini enaa neijia oshi ejo naa irmaasai. Neng'orokini naa metamata peyie eshukunye naa ele sarge opa pooki oibukori. Iyiolo inakata mara ketii duo entasat enda nkae, ntasati pooki kang neeku iyiolo reto kitok nayau ninche naa peibung'i naa enkerai. Ninche naibung enkerai, nituki enkerai, neibadilishi naaduo enkerai tenaa nankan. Ina siai pooki eas intasati aiyakikisha ajo ketii enkerai ewueji supat netii entomononi ewueji supat. Amu iyiolo taata majo nanu kekini ake taata reto nayauni teneisho entomononi. Kake iyiolo opa inakata kekitok reto. Iyiolo oltung'ani ebaiki oisho nemenauru. Etii irkulie tung'anak oyauta enkare, etii irkulie tung'anak oyauta, oyauta irkiek enkang metaa iyiolo enkang entomononi keirowua enkaji enkata pookin. Neeku menauru oltung'ani duo otiishe oleng tenkaraki ina reto nayauta ormarei atwa, atwa ina ang enye. Iyiolo sii enkerai, keyieu enkerai neibung'itai enkata pookin. Amu iyiolo inkera ena kewarie, itipiri ake enkerai nishir adake enkerai opeeny metadoi endama. Kake iyiolo tenkishon opa, mishori ina kerai miishira. Kore piinauru iyie nincho likae tung'ani mibung'a. Kore piinauru iyie nishori ng'otonye metanaa enkerai orkina. Neeku iyiolo kewarie oparikiji, keetae oltung'ani, keetae iltung'anak lekiretokita. Mara taata aa iyie naibung' enkerai parikiji, iyie naibung' enkerai kewarie, iyie naas isiaitin pooki neeku inauru naa oleng. Minauru opa intomonok inakata naa tenkaraki reto kitok nayauni atwa, atwa ina ang ina tomononi. Iyiolo opa aitoki tinakata kekuti inkera naiuni meetae papa lenye. Kake iyiolo taata kekumok naa nkera. Iyiolo naapa inakata ketii mpapai lenye wueji metaa iyiolo duo egira ntasati orkulie tung'anak aas ina siai nkae pooki, eesita aitoki papai lenye esiai kitok nalo naado aiyakikisha ajo keetae intare naayieng'i, keetae endaa nanyaita lelo tung'anak pookin. Neaku iyiolo duo inakata keishori nkerai reto pooki metaa meatae keata ntomononi reto neata nkerai reto. Nikiponu taa taata oo naa taata nyo naa naibelekenye amu iyolo naa taata kore oo naa taata ntomononi taata naisho tana olong, nikijo naa mokure eatae inia reto oleng tankaraki nkishon naa naibelekenye, eti ntomonok naisho teng'oji nelakwa tesipitalini otetaoni naaku meatae inia reto kitok, eishunye ake abaki nchaman kitok tenkop amu tiniyeu duake inia reto keatae taadake inia reto, iyolo apa idia nejamii yote ne community yote apa naas. Iyolo taata keidim ltung'ani atiishoi nirashu ira aayie ake apeny miata ltung'ani likiretito iyie nainyototo ayer ndaa, iyie naituk nkerai, iyie naibung' inia kerai, kake kaidim nanu atejo iyolo abaki ntomonok naisho naa taata tanakata taatwa taoni, tiniyeu ake abaki duake iyie nintibiraki koon metaa iata ltung'ana likiretu keatae, merisere naapa loapa lekwe kake tiniyeu naaduo naa keatae. Naa kajo ing'or naa ajo keatae kulo tung'ana, keatae amu keatae taata nkanisa naaku tanaa naashake iloito nkanisa irorie naake lolo tung'ana ntasati natii nkanisa nijoki naa nedol sii ninche ajo ketaa isho nimpotu iyie lolo tung'ana nintibir sotua nintinyiku nena tomonok metaa kore inakatai puulotu aisho ketii ltung'ana lintinyikua atua nkishon ino nulotu iyie metaa kore piisho noponu sii ninche nikiponu aretu tenkang'. Kake kore taata keatae ltung'ana lemeyeu ninche nchula, miyeu tanaa abaki ilo nkanisa nijing' ake nkanisa nimbung' nimiyeu nchula eltung'ana taatwa nkanisa nulotu ake iyie nkang'. Keyari naa kore piilo nkanisa mara iloto mara ake ishomo duake ainining rerei lenkai apeny, ilo ninining' rerei lenkai nintibir sotua niyau ilo sotua aitabau nkang' metaa kore mpari ninyamal naaku ninche lolo tung'ana oipoti mikiyeu naa aretu. Ong'ai lkulikae, iyolo aitoki iloito klinik nkata pooki, kore puulo klinik keatae ltung'ana lesipitali niya metaa iata nambai duake enaas, elkitarini, elolo tung'ana amu iyolo aitoki inia naa reto kitok aitoki itum teinie. Iyolo abaki taatwa nkanisa ketii lolo tung'ana pooki atuwana ana naas kulo oobakisho naaku kore duo puulo nintibir iyie metaa iata iyie lolo tung'ana abaki tanaa olatia, ng'ai dei latia ino, irorie dei iyie latia ino amu kioto naa ana kishon elmusung'u notuwaa meitoki nayeu neirorie likae iyeu ake iyie niwon apeny. Netejo apa lmusungu meatae ltung'ani oitashe apeny ana lcheni, naaku iyolo sii puulotu iyie anakop naaduo lkerenket atuwaa Nairobi tanaa Nakuru naaku iyie ana nataa keisho niyaa iyie vile nintibir metaa iata iyie lolo tung'ana pooki petaa kore peenyamalu nikiponunui aaret. Iyolo sii nkae toki ewon taadei ake abaki duake nilo ayau nkautan ino tanaa ng'utunyi niyeu mikiyeu aret kake iyolo naa ltung'ana lesikuhizi kejo kegol maisha nomokure dei ake abaki katejo eishunye nchaman tenkop meyeuni noponu lolo miyeu noponu lolo tung'ana nkang' miyeu naa iyolo ajo reto kitok eyeu ong'eno kitok kuponunui ayaki naa amaa dei aanyo dei piimiyeu iyie ana reto naa yie yie naifaidika onkerai tanaa ake abaki onkera. Naaku iyolo ana apake peatae ntoki naji jamii ltung'ana kumo looponu aretisho apa tekwe keatae abaki taata kake ltung'ana lena kuarie lemeyeu reto, onaa tinimiyeu reto kaji naaku inkoni, baas nulotu naa anyamalu amu ilotu niisho iyolo abaki ltung'ani likintai sipitali kogol ng'ai likilotu aitai tesipitali anapaki nkerai nikiyau nkang' oatoki tabawa nkang' iyie ade naiteper nkerai nintoki ainyototo ayerisho ninauru naa oleng' inia toki abaki taata metaa iyolo nkera idol ake nkerai ajo meisupat afya enkerai, meisupat nkerai sesen neiteperi nkerai natejo duo keti nkerai naiteperi neishir metoodoi ndama tanaa ilo ayau kuna naa naaji maids kuna kera enairobi nilo ayau nkiti kerai kini duo nira iyie aitoki ntomononi naasita siai, kore peishunye lapatin okuni tanaa ong'wan. Nishuko siai, nishuko aing'ua nkerai elapaitin okuni ong'uan nemeetae oltung'ani ling'uaki, ng'ae dii ing'uaki iyie ena kerai? Tenaa ing'ua nkerai naa iyiolo oltung'ani litung'uaka oltung'ani oitepir ninye nkerai nepuo naade aitoki aas siai. Neeku keesita siai enkaji nibung'ita nkerai. Neeku inatoki peenyamal taata nkera kunini e taata amu meetai iltung'anak kutua otii atua nkera, nemeetai iltung'anak oonyikakita nkera amu mara daake ndaa ishori nkerai, keitubuluni nkerai neirorieki neilejileji nkera, neitubuluni iltung'anak kanya oata nchaman. Ore tenintubulu teneeku iro akeyie esiai neiteperi nkerai nishir nkerai metodoi ndama. Kore aitoki piilotu neeku mara nkerai imbaru iyie ajo kaji dii ikunari duo nkerai, ijo iyie kaji dii etiu ena aji, aji iko duake pee itu itibiri ena aji, aji iko pee itu duo eyeri eyeri ndaa ee nitung'uaka duo iyie naa nkerai kinyi itung'uaka iyie meitubulu ninye enkae kerai kinyi. Meetai naa nkerai nintubuluta, meetai nkera nekuntubuluta. Kore taisere peeku nena kera kutua neponu aaku nyamalo kitok tiatua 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 ormarei. Neeku iyiolo nkitubulunoto e nkerai apake tolmaasai o toolapirikani keiteru ake mparirri naiuni ina kerai aibung' nkerai metaa mening'ito nkerai emion, mishiliwanieki nkerai itu ibelekenyi nangan enyenak, mishori nkerai miishira oleng', mishori nkerai metowuana oleng' itu ishori ndaa, neitoti neishori nkerai metaa keimo nkerai nkatitin pookin. Keituki dii apa nkerai neitokini aachor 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 sesen pookin oo naa taata oo taata keiteperi ake atiu enaa leng'oti neiteperi ake atiu enaa nchata. Ore peelotu ina kerai aaku kitok nyoo naa iyeu neeku ina kerai? Mitoki meeku meeku naa oltung'ani amu itu apake eyiolou ninye nchaman, itu itodoli nchaman ewuon era kinyi. Neeku keyiari naa kore ikishuko taata aapuo ayiolou eneking'o tenekintubulu nkerai era kinyi ewuon era olari obo mpaka olapa obo mpaka olari obo nitanaki ina kerai. Iyiolo aitoki taata kuna tomonok e siku hizi naaji naa career women, meyeu taadii abaiki nitanak nkera, meyeu ninche nitanak nkerai keyeu iyeu ake niyiu nkerai neng'asuni ake aisho nkerai kule, kule enkiteng'. Naa ketejo kejo oshi ebaiki kuldo tung'anak le sipitali keyiari nitanaki nkerai ilapaitin ile ewuen itu ishori nkulie kule tenaa nkae daa. Neeku kake iyiolo iyiok intomonok e siku hizi nekinteru iyiok mapema aisho nkulie daiki neng'asu ina kerai sesen arruoyo neng'asu amuoyu. Ore dii ebaiki pee kipuo enoshi naji clinic mee iyie nanap nkerai, miyeu niimbung' nkerai, miyeu ninap nkerai ena kerai ake apa nitisira ena kiti esiai ake ninye naibung'ita oshiake nkerai ina wiki pooki. Iyiolo aitoki mpari e clinic ninchopo doi aisikara atiu enaa oltung'ani lolo ofisi neeku iyie ake aitoki neeku minap abaiki ina kerai ina olong'. Ina olong' ake nabo nipik nkera enkoriong' tenaa nimbung' niya sipitali. Ore dii ebaiki tenaa shindano eremi nkerai elde likai tung'ani oibung'ita. Neeku anu kenya intibir iyie sotua wena kerai, anu kenya kiyolou iyie ena kerai ajo iyie entoiwuo iyie entoiwuo ena kerai. Neeku iyiolo ewuon itu ibung' irkulie tung'anak nkerai iyie naibung'ita enkata kitok. Naa tenaa naa ebaiki siai itii, kore piibau njoo metaa iyie naituku nkerai mara ilotu nijo keitukoki duo nkerai, tipika sheria ajo meituki nkerai mpaka nalotu nanu. Ore piilotu nitum mpaash nintukuyie nkerai koon, ninchopoki iyie nkerai koon, nintotiyie nkerai koon itu duo itu naa duo ias esiai pookin le parikiji tenaa naa duo le ina naji career itu duo indip ina parikiji. Ore piilotu teipa neeku miata nkae siai iyie naibung' ina kerai nintibir naa sotua o nkerai nekiyolou iyie koon nkerai ajo ena naa yeyio, ninchopoki iyie nkerai nankan. Iyiolo sii aitoki nintoti nincho nkerai endaa nintoti nkerai. Kore peyie eeku keyeu nkerai neilura iyie nalo aitepir nkerai, iyie napik nkerai orkitanda, mintoki taa ajo nchoo nkerai endaa, ntuko nkerai, tipika nkerai orkitanda, shomo ntaasa nkerai eeh inchoo iyie metaa iyiolo nkaina ino iyiolo ake itii wueji iyie naibung'ita ina kerai. Kore taa peeng'asu inakatai neeku kiyolo iyie nkerai o kanya ake kake iyiolo taata miyiolo iyie tenaa enkare nairobi itukieki ina kerai, miyiolo tenaa endaa nairobi ishooki ina kerai, miyiolo tenaa itu duake ibelekenyi ina kerai nankan, neeku mitoki ake iyiolo iyie, iyeu ake iyie nidol nkerai ebuluta enaa olchani. Ina toki metaa iyiolo enkata pookin itii ake iyie sipitali. Ilotu eya enkerai irgoo, ilotu eeta enkerai pneumonia, ilotu eeta enkerai orkirobi, kemuoi ake ina kerai nkatai pookin. Neetae taa oshi nkae toki najo irmusungu stress, kening'ito enkerai ajo iyiolo enkaina naibung'ita mara ene yeyio tenaa mara ene papa. Iyiolo ebaiki papa lenye enkerai, kore peelotu, kore piituki enkerai nishori endaa, nishori meibung'a papa lenye. Neji ejo irmusungu tenaa ejo iltung'anak oisumate, eji ore peibung papa lenye enkerai, keyiolo enkerai enkaina e papa lenye. Keyiolo ajo enkaina nagol, keyiolo ajo kaibung'ita oltung'ani ogol naibung'ita oltung'ani laacham. Neeku mara dei intomonok ake ejokini embung'a nkera. Ore ebaiki peyie ishopokini enkerai msuri, neibung papa lenye enkerai enye. Eetae ebaiki intomonok natii siai kuarie duo atiu enaa kuna naas te sipitali tenaa ebaiki anakata keetae ake isiaitin e kuarie. Hoo duo teneeku papa lenye openy naa otii ewueji. Iyie taa openy otii enkang neeku kaa duo ias. Nimbelekeny inangan enkerai ino ira iyie papa lenye piintibirr, kejo oshi irmusungu bond, piintibirr ina metaa ikinyikita ina kerai oleng. Nimbelekeny inangan enkerai ino. Iyiolo ebaiki kuarie ipirr ebaiki wenkerai ino, nimbung inkera inonok aitinyikaki inkera inonok koon. Naa keji iyiolo oltung'ani oibung enkerai enkata pooki, neisho endaa enkata pooki, neisosion neeku ninye esham enkerai, ninye enyikaki enkerai, ninye etaaniki enkerai. Aanyo piiyieu iyie ninchooyo ina paash metaa likae tung'ani esham enkerai, likae tung'ani ekwetiki enkerai, likae tung'ani eyiolo enkerai aa iyie opa nayewua ina kerai enakop. Ntae opa nayautwa enkerai meeu enakop. Neeku kanyoo piinchooyoyo empaash ina enchaman metaa irkulie tung'anak esham enkerai. Naa ore peebulu, ore aitoki piintubulu, ore peelo sukuul niyieu aitoki neeku ina sukuul ake naitubulu ina kerai. Tenaa kanisa, iyieu naa kanisa naitubulu enkerai. Mara lelo tung'anak oitubulu enkerai, iyie. Iyie naitubulu enkerai ewuon etu inchooyo ayaki irkulie tung'anak. Neeku ina toki ajo anchoo metaa imbung'ubung'u intae inkera enkata pookin. Tenaa ketii irkulie tung'anak nkanashe, orpayian nkang neibung enkerai. Tenaa olalashe nimbung'ubung'u intae iltung'anak loota ina kerai ilo do. Enkata ake nidoldola ajo inyamal oleng lazima piilo, ning'waki likae tung'ani etiu enaa mekure eetae likae tung'ani. Iyiolo eetae iltung'anak loota ilo do leina kerai tiatwa enkang, nchoo metaa ninche oibung enkerai enche. Nchoo metaa ninche oisosion enkerai enche, nchoo metaa ninche oitoti enkerai enche, nchoo metaa ninche oiguranie enkerai enche. Naa ore intae kuna tomonok naapwo esiai, ore piiyieu nilo esiai, mara enkae kerai kinyi ilo aing'oru metaa ninye naibung enkerai. Shomo teyaitai entomononi kitok naa ore piing'ua enkerai keyiolo aishoo enkerai endaa, keyiolo aing'ura enkerai, teneirowuaju ebaiki enkerai osesen ikiliki asioki ajoki iyiolo taatoi ena kerai kemwoi ena kerai. Kake ilo ayau nekitodua iyiok inkera kumok naatwata tenkaraki keishooki endaa nejo enkerai endaa neye. Nemwoi enkerai tasaraani neirowuaju osesen, neirowuaju nelo ninye aiteperi enkerai amu meyiolo. Neye enkerai ake, neiteperi ake enkerai neye tenkaraki enkerai naitubuluta enkae kerai. Hoo duake tenaa likae tung'ani kitok. Yeah neeku ore peyie kipwonu aing'urr ilomon le nkera nipik inkishon eina kerai kwe onkulie tokiting pookin. Ajo iyiolo enkishon enkerai naa ketii kwe nkulie tokiting pookin. Ebaiki tenaa keyieu nena tomonok kutwa oleng kutwa penyo nena shilingini kumok, nipwonu amu ina kishon ninye dei ninye eyieu neetae. Kake tenimikiyieu naa neishu enkerai netii enkata nemikiyiolo, ekiyiaya ake iyiok enkiti kerai neking'waki amu mikiyiolo. Kake iyiolo naa taata ikiyieu taata nekipwonu aapwo kwe oo Maa tv aiteng'en iltung'anak amu etejo opa irmaasai metii iloini eyiolo. Neeku ketii entoki nemiyiolo amu eitu naa kiini iyiolo kake ekinteng'eni naa. Naa iyiolo taata ena pash naa ina pash taa kitii iyiok enkiteng'ena kitang'asutwa ake ena olong aajo ekiyieu ake nekiyiolou tenelotu enkerai, tenebau enkerai eneesi. Mara kebau ake netiu enaa metii entoki natabawua. Iyiolo ebaiki oshi inkera nairo aasioki, inkera nairorieki, neiguranieki era kunini neseyieki, mara keiteperi ake enkerai neiteperi adake metodoi endama. Mesioki ina kerai airo, mesioki ebaiki alo. Kake tenaa oltung'ani kitok otaana, keitasheyie enkerai netejo siap, keyiolo ajo iyiolo taata etabautwa enkata najo ena kerai siap. Hoo naa tenemiyiolo. Naa iyiolo enkerai kinyi teneeku ninye naitubulu nkaik, meyieu ninye newuon aibung enkerai enkata pookin, nemeyieu ninauru, nemeyiolo enkata naishori enkerai endaa. Keidim abaki aishoo mpaka neitaya, neitaya endaa tanaa meisho ake inia kerai endaa pii. Ketii abaki nkera naaji kore piilo iyie esiai neishori oldawa peilura pemeitoki aitanyamalisho awuon aishirr adee, neishori nkerai olchani neilura nkerai nilotu taa iyie ewuon duake eilura ena kerai nishipa iyie nijo eng'ida kake mee miata enchipai niata amu eitu duake eitoti ina kerai, eitu duake enya endaa, eitu duake eiguran, eitu eibelekenyi nangan, nikuntubulu iltung'ana oisina, oishirita iltauja. Kore kenya peaku nena kera kutua meitoki meata nchaman naata nena kera, meitoki esham. Kake iyolo nkerai naiguranieki nkata pooki neitishipi nkata pooki nebulu ltung'ani oshipa, nebulu ltung'ani ong'ida, nebulu ltung'ani locham, locham iltung'ana. Iyiolo nkae toki keji dei iyiolo nkishon oltung'ani naa inji etiu anaa bank, bank oshi benki tenilo nipik inchilingini. Iyiolo naa kowaa neaku indim anapar atipika nkalifuni tomon, nkalifuni are, nkalifuni uni, keji neja etiu nkishon enkerai. Ntoki nitipika, iyolo ina nimbung' nintuk ipikita taa dei nchaman atua inia kerai, nimbung' nilejilej ipikita nchipai nedolita iltung'ana lenche netum noshi metaa meureisho nkerai amu kedolita ntoiwo enyena nkata pooki. Ore taa nkerai nairagieki ake te nkaji epeny neirag ade apeny ometodoi ade ndama. Neaku iyolo kenya inia kerai keureisho nemeitoki kenya inia kerai airoro. Kake iyolo nkerai naitushulitae eirorieki neaku kebulu meitoki aure naaku keidim airorie iltung'ana nkata pooki kutoka era kini keyolo airoro mpaka neaku kitok. Keatae nkera kutua, iltung'ana kutua lemeiteu airoro amu eitu apake eitu epiki inatoki atua, atua ltauja lenche oatua. Naaku kore peyie kore peishir nkerai peneu nekweti neibung'i haraka, ketii ntoki nipikita inia kerai aitodol ajo kataana, ketaana ltung'ani liking'orita. Iyolo aitoki nkerai kore noshi kata tenepik nkulaa kuna tokitin e siku hizi naaji diaper kore peitaini aasioki nintai mion peemejing' nkerai mion amu ketii nkera inia toki napejoo nenya nkerai apej, neaku mion nedol nkerai mion. Kake kore piintai haraka neyolou ajo keatai iltung'ana laing'orita nanu, kairititae oleng' neaku meatae mion nadolita inia kerai. Nebulu nkerai nemeata mion nemeata sinaa. Kake ore taa nkerai naing'uari aa ninye openy, neing'uari eishirita apeny, neishir ade apeny, kore kenya neaku meitoki naa epikitae atua. Iyolo ntoki nipikitata atua inia kerai naa sina, naa keisina amu keishir nemeatae ltung'ani oikoja, olotu aretu amu kore peishir nkerai kejo ootu nteretuaki. Ore taa teneishir nemeitoki naa nalotu aretu, meitoki nalotu ayolou ajo anyoo dei peishirita ana kerai, keishir ajo kayeu ndaa, neishir ajo entaiaki ana diaper, neishir ajo kaning'ito ketii ng'oji naning'ito mion. Kore naa piisioki alotu aitai nena tokitin naaku ntokitin supati ipikita atua ltau lenye. Kore piipalaa metaa taa meatae ltung'ani oitasheki inia kerai, meatae ltung'ani oisho ndaa, kore poobulu nobulu naa aa mara ng'ida natii sina, nobulu aa ngoro natii atua ninye, nobulu ejo kaji dei apake etii kulo tung'ana peetu aaponu aaretu. Naaku anaa duo natejo kotiu anaa tinilo apik nchilingini bank, indiposita naa tipika naa ntokitin supati atua nkerai, tipika nchaman atua nkerai, tipika nchipai atua nkerai, tipika ng'ida atua nkerai, tipika sotua atua nkerai, tipika ntokitin pooki niyeu abaki shaake niata iyie metaa ninye eata nkerai ino. Iyolo tenimiking'asu inia eata lari obo, tinimikinteru ewon eata lari obo, kejo dei lkulie tung'ana iyolo mbulunoto enkerai naa larin imiet ake, larin imiet ake kulo oisomea ntoki naji psychology, larin imiet ake. Kore pemeitoki itaasa tiatua larin imiet apik inia kerai nena tokitin pooki nikitejo nchaman, ng'ida onena tokitin pooki, kore peishunye larin imiet esiai epesho ake iasita, teneitu impundus rerei le Nkai, teneitu impundus nkuguran, teneitu impundus nena tokitin inteng'en nena tokitin pooki iyolo kenya nilo taa iyie arere nkerai etaa nkerai larin tomon oobo, tomon aare neng'asu naa nkerai arroyo, neng'asu naa ayau larrabal, nijo taa iyie amaa dei nimpotu taa iltung'ana, ootu nteretuaki, amaa dei ana kerai inchiliwana apa, apa easi inia siai naa iyolo lolo arin lolo latejo larin imiet. Lari obo mpaka larin imiet, ketii irkulie oojo mpaka ilarin saba. Lelo arin esheti tenaa oshi vile nasheti enkaji. Lelo arin esheti enkerai nepiki ntokitin pookin niyieu kake lelo arin kinturraa yiok king'ua nkera nikiponu taa kenya aarare etaa kutua ajo amaa dii ena kerai nemesham iltung'anak, amaa dii ena kerai nemeyieu enkang, meyieu naa enkang amu teine opa itaasaki nena tokiting pookin. Naa keyieu inkera neising. Neeku iyiolo tenaparri inatoki ake ayieu nanu najo maitirrisha enkerai era kutoka taa peini mpaka meishunye olari obo. Iyiolo taa toonkae parri nekipwonu aajo oo taa tookulo arin saba kutoka olari obo mpaka aitoki ilarin saba. Nyoo taa aitoki kias pekidol naa aajo kebulaa enkerai vizuri. Kake iyiolo taa elde ari obo, kejo irmusungu touch. Ina piibung'i enkerai metaa keibung' touch aigusa, aigusa, aigusa metaa meiteperi, meiteperi enkerai metowuana ake aishirr openy. Imbung' iyie niibung' likae tung'ani nening'ito enkirowuaj kewarie, nening'ito parikiji, neitanaki, nishori endaa nirukurukore aitoki nekwa sheriani kunda naishori endaa, kunda aajo kiloi aja enkerai teniya clinic. Tenaa ketii juu amu ketii nkera naitoti naaduo ninche pii amu ketii naa musasini newuon itoti inkera, nintodou. Tenekijokini keilepa oleng nintodou. Tenaa kijokini naa ketii ena kerai abori kilo lenye, niyiaya vile nilepunye naa kiloi leina kerai. Neeku inatoki taa eyiari neesi era enkerai olari obo aa ina taa ninye oleng natejo, ina taa najo irmusungu touch. Meiteperi taaduo enkerai eji metaa meitoki naibung'ita. Ore peenyototo nesiokini eton etu eishirr neibung'i. Iyiolo enkerai peishirr nimpar ajo kemwoi dii, aanyo peishirr aitalang oshiake niyiolou ajo kemwoi. Iyiolo aitoki tenaa kemwoi enkerai neitasiori ina kerai aaya sipitali. Miwuon duo, ore enkerai peesing tenaa poolua nisioyo alo sipitali amu inatoki oshi peeye nkera olari obo mpaka ilarin imiet tenkaraki mekisioyo, mekisioki aiko. Kore ake peelua enkerai ninyototo alo sipitali amu meetae, meeta dii hasara. Nilo ake aikilikwan olkitarri ajo kolua duo ena kerai kewarie. Nilo aitoki ajo kesing duo ena kerai kewarie. Kake ekiweni iyiok metomwoyia enkerai metaa pesho eeyeng nekipwo taa. Kinchiliwanta. Ore ake peyie irewuaju enkerai osesen penyo tasiran niya enkerai sipitali, tasiran asioki. Neeku taa matasioki aisosion enkerai tendaa, tenkutuko, tenemwoi, tentoki pookin metaa mikinchiliwa, mikinchiliwan tesiai era enkerai kinyi amu iyiolo toolelo arin meyiolo naa airoro, mejo naa kaa mene. Teneishirr inakata ejo naa kaa mene. Neeku matasioki naa, matasioi tentoki pookin. Ore peishirr nekisioki aaya sipitali, nekisioki aisho endaa, nekisioki aituku enkerai metaa ketii inkera naishu mperot are uni etu ituki enkerai. Kore duo amu kore enkata e nkijape oleng meyiare nituki enkerai kake iyiolo ebaiki enkerai meituki olapa le saba inakata eisho enkijape oleng, kore naaduo meituki nejuti naa. Niyau enkare nairowua nipik ilata nijutu enkerai metaa iyiolo enkata pookin keitukoki enkerai. Neibelekenyi taa aitoki naa nangan bari pookin metaa mara kewuon kenya enkerai aishop inangan metaa ore ebaiki peekinchori enkerai imbung'a. Neeku mibung'aki enkerai amu keeta harufu. Neeku keyiari ore ebaiki peekincho likae tung'ani mbung'a enkerai, nimbung enkerai ishipa amu keeta enkerai harufu supat. Neetae sii dii isabunini supati, neetae ilatan supati nilo ainyang'u nena alatan oo nkera nijutie enkerai enkata e nkijape tenaa naaduo miyieu nintuk enkerai. Neeku iyiolo enkata pookin eyiare ake duo nera enkerai kera msafi neeta harufu mzuri. Keituku oshi iltung'anak kutwa neipaka nkuti tokiting duo. Keyiolo ebaiki enkerai, inkera keeta ebaiki ninche ilatan lenche osabunini lenche era kutiti. Neeku keyiari duo nepiki enkerai mzuri kutoka era olari obo mpaka naa kenyaake. Kake oleng iyiolo eton era kinyi nekias ina siai oleng. Kajo taa ashe. Atejo duo kaji kara nanu Mercy Namayiana naa kaisomeayie naa ilomon le psychology tenaa lelwuenet looltung'anak. Neeku iyiolo entoki nairorita naa entoki naiko aja, entoki nayiolo mara entoki naaduo entoki naisomeayie naa kayiolo naa kaiteng'ena aitoki iltung'anak kata naado. Iyiolo oshi kaiteng'en intomonok tenaa iltung'anak le nkanisa entoki naji te kingeresa character formation. Nunko duo peyie intibir nkerai meyeu aaku keata wuenet supat ninteru era nkerai kini mpaka metaa ltung'ani kitok. Naaku iyolo aitoki tanda wiki nikiyolou ajo amaa taa eata nkerai larin imiet lolo taa sapa likijo ninye epiki ntokitin pooki nyoo naa kias, nyoo eyiari neyelou nkerai, nyoo eyiari neas musasi naa nyoo eyiari neas naakeye lkule tung'ana pooki oonyikita inia kerai. Kore taa nkiteng'ena nikitaasa ana olong', iyolo anda wiki tanaa keata ntoki nindim aikilikwanu, ninkilikwanu aipitia Maa tv, kejo keji naa siku hizi social media tanaa facebook nena pooki tanaa simu aang' naa. Iyolo ntoki pooki ninkilikwanu naa ikinjibu nikinjibu naa tanda wiki nkae kake ikiyooki aas ana siai kila wiki ejumaa atejo taa ashe. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.